Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Tribunan di Israel parti un. Israel tabata konsistí di 12 tribu. Kon e tribunan aki a bini na eksistensha? Abraham tabata ta patriaka, patriaka di fe. El a nase na Ur, Irak, i a muri na Hebron, Kanaan. Su kasá tabata Sara, i su konkubinanan tabata ta Hagar di Egipto i Ketura. Su yu mayó el a haña ku su konkubina Hagar. El a yama e yu aki Ishmael. Ku Sara el a haña Isak, i ku su konkubina Ketura el a haña seis yu mas, entre otro Medan i Midian. Abraham ta e fundadó di e nashonnan hudiu. Haron i Nahor tabata su ruman. Sara su mitar ruman. 12 tribu di Israel bisañetunan a sali for di Abraham. Lot tabata subrino di Abraham, pues Abraham a bira tata di hopi, hopi, pero hopi nashon. Israelitanan, ishmaelitanan, edomitanan, amalekitanan, kenizitanan, medianitanan, di Asiria, anto via Lot el a bira tata di e moabitanan i e amonitanan. Isaak a kasa ku Rebeka i a haña yu ku Rebeka, el a haña Jakòb i el a haña Esou. Esou tabata ta e yu mayó. I Esou mester a haña e derecho i e bendishon di ta yu mayó. Pero e tata a bis'é prepará un bon kuminda. Anto, bou di guia di Rebeka, Jakòb a tuma bentaha di esaki i a tuma e bendishon di e derecho di yu mayó p'e. Esaki tabata ta un engaño. Pero e engaño aki a pasa pa e plan di salbashon por a sigui. Isaac ke men esun ku lo hari, paso Sara no por a kere ku lo e sali na estado i a hari falta di fe. I ta p'esei e yu aki a wòrdu yamá Isak, esun ku lo hari. Isak a keda biba na Kanaan te ora su tata a muri. El a bai na sur di kosta di Kanaan, kaminda e filisteonan tabata biba bou di rei Abimelèk. Isak a bira siegu I Esau, e yu mayó, tabata un yagtó i mester a haña un bendishon spesial komo e yu mayó. Pero riba konseho di mama, Jakòb a tuma e bentaha pa e tuma e bendishon ei. Isak a manda Jakòb kasa i el a bai traha serka su tio Laban. I a kasa promé ku Lea i despues di bolbe traha vários aña, el a kasa ku Rachel, e muhé ku e tabata ke. I asina e historia di e 12 tribunan di Israel a kuminsá. Jakòb a haña seis yu ku Lea, e promé kasá, Ruben, Simeon, Levi, Juda Isakar i Zebulan. Despues el a kasa ku Rachel, anto Rachel tambe a haña dos yu, Josef i Benjamin, su yunan stimá, i ku e kriá di Lea el a haña dos yu, Dan i Naftali, i ku e kriá di Rachel el a haña dos yu, Gad i Ashar. Esakinan a bira e 12 tribunan di Israel.